Horas ma di hita saluhutna. Horas. Materi sipelajaranta borngin on i ma manuruknuruk. Di perkawinan ni halak Batak godang do macam dohot ragam ni angka adat dohot tahapanna. Jadi apala di borngin on songon materi ni parsiajaranta naung diparade ni narasumberta, i ma Ompu David Sialoho dohot Ompu Rumora Sinabariba. Nunga mangarade nasida na laho patorangkon aha do sabotulna manuruknuruk. Alani i partingkian on pasahat hami ma tu bidang adat. Mauliate ma. Jadi, horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Simalungun Turpuk na marhojak Silalahi Nabolak. Horas. Horas. Hombar tu materi naung dipasahat ni amanta ketua umumta nangkiningan i, i ma manuruknuruk. Di kelanjutan ni parsiajaranta naung tabahas di minggu na salpu i ma na mangalua, ditonahon do jala tadok do tu angka ianakhonta asa unang nian mangalua. Alana mansai godang tahapan-tahapan na laho siulahonon asa boi diakui manang sah secara adat ni hita Batak. Alai molo nunga tutu mangalua, singkop patureon do. Songon dia carana asa hombar tu adat ni ompunta sijolojolo tubu, dipatupa ma manuruknuruk. Aha do lapatan ni manuruknuruk on, jala aha do sasintongna na disuruk? On do porlu botoonta. Manuruknuruk. Jala aha do na disuruk? Artina, dung diluahon anak ni paranak, boru ni parboru, di piga-piga bulan manang piga-piga bulan, ro ma natoras ni paranak mandapothon hulahula ni ianakhonna. Tarsongon na manuruknuruk. Artina manuruknuruk songon na mangaku salah. Singkop unduk do simanjujung. Boha ma na mambaen patupaon na salah, mangarsahi roha ni angka natoras ni parboru. I ma nidokna nunga manuruk tohang, mangalangkai balintang. Di tingki na naeng manuruknuruk on, disuru ma parsuruan, disuru paranak ma parsuruanna mandapothon parboru. Naung rade do nasida manjalo pihak paranak ro manuruknuruk tu bagas ni nasida manang daong. Dung marsitomuan pangkataion marsipaundukan, dibuhul ma ari, ro ma pihak paranak dohot odoranna mandapothon bagas ni parboru. Huhut mamboan i ma siboanonna sipanganon na martudutudu. Andorang so masuk tu bagas ni parboru, adong piga-piga tahapan na laho sigalaron ni pihak paranak. Boi do on dipasahat andorang so masuk tu bagas ni parboru, manang boi do on dipasahat dung sai marsipanganon. Angka hamu, parjolo dipasahat ma ungkap harbangan. Dipasahat ma jolo upa ungkap harbangan. Artina, asa dibuka harbangan i non, asa boi masuk nasida tu huta ni parboru, jabu ni parboru. Ima ungkap harbangan. Pasahatonna on, na paduahon. Pasahatonna ma ima upa sangke hujur. Artina ulubalang ni huta i. Asa boi nasida masuk tu jabu ni parboru. Patoluhon, pasahatonna ma upa pangihut-ihut. Molo na jolo dohonon spionase na mata-mata. Biasana on paribanna, pariban ni boru Mulion do. I do na manjalo upa pangihut-ihut. On ma na diutus ni parboru mamata-matai di dia do inganan ni boruna on. On ma na pasahat barita tu parboru. Na parpudi ima upa raja huta. Upa raja huta on, asa gabe donganna raja huta on, molo gabe dengke ma on. Asa adong donganna masuk tu bagas ni parboru. Jadi on ma na porlu siparadeon ni paranak andorang so masuk tu bagas ni parboru. Na parjolo, ungkap harbangan, upa sangke hujur, upa pangihut-ihut, manang mata-mata, manang spionase, baru raja huta. Dung masuk pihak paranak tu bagas ni parboru, songon na biasa, dipasahat ma tudu-tudu sipanganon. Songon na somat, baru parboru pe pasahathon dengke simudur-udur. Marsipanganon ma. Dung marsipanganon, bah. Sai marsipanganon, tontu diuduti ma dohot marpangkataion. Manise ma parboru tu paranak. Dia do haroro ni nasida? Na jelas, bahwa haroro ni paranak tu huta ni parboru, tu jabu ni parboru, na mangaku sala ma, ala nunga pajolo holong, papudi uhum ianakhon ni nasida. I do haroro ni nasida, mangaku sala. I do artina mangaku sala. Ala nunga pajolo holong, papudi uhum. On do inti ni pangkataion ni sinodate. I ma pajolo holong, papudi uhum, mangaku sala ma. Ia, ai boha pe ianakhonna na mambahen songon i, tanggung jawab ni natorasna. I do di hita halak Batak. Molo ianakhonta na mambahen, natorasna do na dohot tanggung jawab, termasuk ma ulaon songon on. Tu paranak, ndang dihalomohon natuatua na ingkon mangalua songon on. Alai alana dituntun, mau tidak mau, natuatuana bertanggung jawab. Nah, proses angka ise do na mandohoti na manuruk-nuruk on? Na mandohoti. Olo do sipata pihak parboru manjou sahat tu sude ampang na mandalian daton, hulahulana pe dijou. Dongan tubu dohot boruna, lengkap disi dalihan daton. Dohot sude ampang na opat dohot disi. Sala do i? Daong. Ndang sala. Oke. Nah, dison aha do? Adong kemungkinan dua. Alai tabahas pe sada-sada. Haroro ni nasida apala di tingki on mutlak do holan manuruk-nuruk. Adong na paduahon, manuruk-nuruk langsung diuduti manggarap utang na naeng manggarap adat tu hulahulana. Ate, jadi adong dua kemungkinan. Alani i, on ma jolo tabahas. Haroro ni nasida, haroro ni paranak tu huta ni parboru, mutlak manuruk-nuruk do. Holan manuruk tohang ni jabu ni hulahulana. Dengan perincian, dengan asumsi, molo nunga manuruk-nuruk, berarti nunga bebas marsitopotan. Nunga bebas marsitopotan, nunga bebas paranak i, manang helana i, dohot boruna i, manopot bagas ni hulahulana. Nunga bebas marsitopotan. Molo nunga manuruk-nuruk. Nah, i do asumsina. Alai, sugari misalna, adong ulaon las ni roha manang hapot ni roha di pihak ni paranak, nunga adong hak ni paranak i manjou hulahulana. Nah, tapi hulahulana on harorona terbatas. Ndang boi dope on mangarak tu lingkup na luas. Contoh, misalna molo hita, tu hami ma pomparan ni Hoho Raja hulahulana. Molo adong angka ulaon las ni roha manang ulaon na marragam di parboruonta, jadi do, cukup ma hami na saompu manang na marhahamaranggi. Ndang boi dope hami mangarak tu hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. I ma konsekuensina. Kehadiran ni hulahula i terbatas. Ndang boi meluas. I ma konsekuensina. Mulai ma asa tauduti. Angka aha ma na mardalan dison? Molo tingki na manuruk-nuruk i, pasahaton ni halak on ma misalna tarsongon patujolo ni sinamot. Pasahat hamu ma patujolo ni sinamot. Alai ndang dihatai bilang-bilangna, ndang adong disi pangkatai misalna sekian, sekian daoh. Alai dilehon ma tarsongon na tanda jadi bahwa mereka itu berniat akan segera melaksanakan adat, gitu. Berniat naeng manggarap adat na gok. Dilehon ma tanda jadi. Molo adong pe disi angka suhi ampang na opat, dihadiri suhi ampang na opat, ba dilehon ma goarna pasituak na tonggi. Pasituak na tonggi. Ro ma misalna pihak parboru i, raja parhata ni parboru i mandok, pasahat hamu ma pasituak na tonggi tu amang tu anak. Nah, i do. Sukaharangan. Pasahat hamu ma pasituak na tonggi tu ibotona Simolohon. Pasahat pasituak na tonggi, udah terbatas dah. Nah, Pasahat hamu ma pasituak na tonggi tu namboruna, maparorot, digoari sude. Alai pasituak na tonggi. I do, songon i nang tu angka situan na torop. I do pe batasanna. Jadi mardalan do, molo dihadiri pe, molo ro pe disi angka sude parnaupati on, ya sah-sah saja, nggak jadi masalah. Ndang na mandokkon bahwa itu sudah lengkap dengan adat na, daong, daong. Asing do i. Goarna pe pasituak na tonggi kan relatif do i. Nah, i do kan. Nah, saonari berhak do parboruon manang pangintubuon, parsinuanon, pasahathon ulos tu helana? Berhak. Alai ndang didokkon ulos sampetua, manang ulos hela nuaeng on, molo na jolo ulos sampetua do ate. Ndang didokkon ulos sampetua, daong. Manang didokkon ulos hela, daong. Alai didokkon ma goarna ulos panggomgom. Didok ma ulos na dipasahat ni simatua ni anak i on ulos panggomgom, asa digomgom tondina, helana dohot boruna. I ma bedana ate. Ndang ulos sampetua manang ulos hela, alai ulos panggomgom. Dung pe annon di pesta unjuk dipasahat ulos sampetua. Panggomgom dope. Marhite-hite tangiang asa hatop ro halak i mandapothon nasida manggarar adatna. Nah, boi do angka suhi ampang na opat on mangulosi angka na ro mangulosi? Boi. Aha goarna? Didok ma i non ulos holong. Ate. Didok ma i ulos holong. I ma tabona i adat Batak on. Jadi i ma molo haroro ni nasida murni holan na manuruk-nuruk. Jala dohonon ni paranak ma, molo apala haroro nami raja nami apala di tingki on, holan naeng manuruk tohang ni bagas ni raja i do. Berarti holan manuruk-nuruk murni, ndang berkelanjutan. Tarsongon i ma molo na manuruk-nuruk on. Mulak ma sian i, boasa sipata manuruk-nuruk? Kan i do. Asa adong do kebebasan marsitotoan, baik paranak, helana, boruna, manopot hulahulana. Songon i nang hulahulana, nga bebas marsitotoan. Alai molo adong angka ulaon las ni roha dohot angka ulaon na marragam i, dipasahat tu hulahulana, haroro ni hulahula itu terbatas. Ndang boi dope sahat luas on, hudo asa paham, ndang holan tu saholong dope, masa na kabonan i ma na manang-manang i. Ndang boi dope on sahat tu sapanganan daludalu, ndang boi, sapanganan horbo ndang boi, sapanganan lombu ndang boi. Paling mungkin ra sapanganan manuk, tarlobi di parserahan on. Nah, tarsongon i ma ra na boi dipatorang hami taringot na manuruk-nuruk on, ringkot ni na manuruk-nuruk on diulahon. Jala adong na mandokkon, nian holan anggapan do on, ndang boi dope diuji kemampuan ni on. Adong na mandokkon bahwa na manuruk-nuruk i on nunga satonga ni adat. Nah, adong na mandok. Tergantung, ate. Alai molo songon au mandokkon, ya, ndang satonga, ndang adong adat marsatonga-satonga. Adat ya adat. Jadi no, ini do, ndang adong marsatonga-satonga adat. Artina holan aha do, asa boi do bebas on marsitongkotan. Taridong, Jadi alani do, molo mangalua do, godang rangkaian-rangkaianna, baik dari segi waktu, materi, biaya, godang kaluar daripada langsung maradat na gok. Ai adat i metmet pe adat do, balga pe adat do. I do asa taon istilah songon i ate. Jadi na rohangku, i ma na boi dipatorang taringot na marnuruk-nuruk on, ate tung adong sungkun-sungkun di hita be. Pinasahat ma tu hamu. Adong sungkun-sungkun? Ya. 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 Mauliate ma di Bapatua yang ada. On, sungkun-sungkun di ahu, songon dia ma molo na diluahon on i ma boru Siregar. Iya. Jadi songon on ma skenariona. On boru Siregar nunga diain, nunga dipasu-pasu, lalu dilanjutkan muse tu ulaon na gok sebulan kemudian. Molo songon i, Bapatua, itukah yang disebut dengan na mangalua dohot manuruk-nuruk, mana interval waktu na mandok mangalua dohot na manuruk-nuruk i songon dia ma, Bapatua? Songon i ma. Oh. Sungkun-sungkunonku. Iya. Mauliate. Artina jarak na mangalua tu pelaksanaan na manuruk-nuruk. Interval waktu na i do kan? Sasintongna relatif do i non mangida naung mombun do, naung sumurut do muruk ni roha ni parboru i, relatif do i kan, di lain. Alani do, adong sipata parsuruan on piga-piga hali mulak. Dung suru paranak ma mandapothon parsuruan, ma mandapothon parboru dang i do. Olo sipata ma piga-piga hali mulak. Artina ndang tarjalo hami do i. Alani mohop ni rohana. Oleh karena sesuatu hal. Contoh, dia boruna i disuru na marsikola do. Dicita-citahon natuatuana, asa gabe dapot ma nian, asa jolo tamat ma nian sikolana on, dohot angka na asing, na asing. Hape, i kan sangkap ni natuatuana i do i. Hape di luar perhitunganna, molo parjolo diluahon kan kecewa. Jadi mohop ni roha ni natuatuana on, keluarga on, marsigorgor do be. Bah. Artina, panjalo ni pihak ni parboru i ma di molo dung disuruan do parsuruan na mandapothon, dapothon hamu nga boi nasida, boi nasida manjalo harorotan na naeng manuruk-nuruk kan i do nuaeng. Alus ni nasida ma. Olo do sipata sabulan, 2 bulan, 3 bulan. Bahkan ndang dijalo. Adong. Hanya ndang manjalo. Jadi relatif do i. Ate. Adong terbayang muda, ya. Iya kan? Relatif do i. Molo misalna mohop dope roha ni parboru i, ndang tarjalo hami, salam ma inna kan, adong sipata songon i. Adong sampe ndang dijalo, sampe adong ianakhonna. Aturan na manuruk-nuruk gabe ndang marhum jadi, gabe tulang-tulang pahompu jadi. Nah, i ma alani mohopna. Adong do songon i. Jala huboto adong do songon i kejadian. Na martetangga muse. Ia songon i do kan, alani nunga adong persoalan-persoalan internal, ya, konflik. Songon i adong do. Nah, jadi masalah ukuran interval waktu sian mulai pelaksanaan na mangalua tu na manuruk-nuruk, molo mandokkon relatif do i. Tergantung pendekatan ni pihak paranak tu pihak ni parboru. Molo nunga dijalo, olo sabulan olo dijalo. Kan i do. Boru, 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 ndang dijalo dope. Boru marsian taon ndang dijalo dope. Mohop dope roha ni natoras ni boru on. Ndang i do, i ma na boi hualusi. Anu dope. Ya. Jadi mauliate ma di guru i. Na palingan atau pasti tu pinantiuk boha proses ni na manuruk-nuruk. Jadi memang molo ni pinantiuk tu memang rumit, sangat rumit. I do umbahen na songon saran ni guru i nangkaningan, asa unang tajalo tu kantorta, ya, melaho mangalua. Ya. Jadi na husungkun dison, nangkaningan undangan sahat tu suhi na paopat. Ya. Wajib do on. Nah, na paduahon, ala hututu tu sipanganon do. Boha do manang parjambaran, mardalan do? Ya. Mauliate, Pak. Ya, mauliate. Jadi, molo pe sahat tu suhi na paopat, ba, denggan, di parboru pe, lupa tadang. Bahwa kejadian ini, na sampe mangalua on, na so direstui pihak ni parboru, ndang i do. Di na ro halak i manuruk-nuruk, laos disi ma parboru paboahon tu angka, i ma suhi na paopat on, na ro boruna dohot helana naeng manuruk-nuruk. Ndang i do, wajib ningon. Molo songon on mandokkon wajib. Asa siparbinotoan do halak on, molo adong angka ulaon las ni roha dohot angka na marragam, ia, yakni, nyo, na manuruk-nuruk. Ate. Nah. Baru mardalan dison parjambaran, ya, soal mardalan. Kemudian mardalan. Mardalan itu beda kon, anu, ini. Kan dulu di bawah mana itu? On adalah bahagian daripada, ndang mardalan dagok kan itu, kan? Kan na so mardalan dagok do kan? On kan anak manuruk-nuruk do. Patulihon dirina gitu, mardalan tu dulu si tahu. Parjambaran tu mardalan ma. Malu kan? Tapi dah udah. On pe adat do. Nah, alai ndang adat dagok. Kan? Kan ndang adat dagok. Untuk mencapai adat dagok on do godang tahapan-tahapanna. Adong na mandokkon on satonga adat. Adong na mandok songon. Jadi, adat do. Adong dope? Ya, adat do. Mandokkon guru nami. Boi do dipatupa ulaon sahat tu suhi pahompu tanpa mardalani manuruk-nuruk. Tanpa dipatupa ulaon manuruk-nuruk. Oh, oh, gitu. Ya. Jadi, songon on. Emang udah. Boi ningku sala muse au annon. Alai ahu hubereng songon i, ndang manuruk-nuruk, alai langsung mandapothon hula-hula i, i ma goarna songon na mangalap ari. I ma goarna mangalap ari. Laos disi ma annon dihatai angka somba ni uhumna, manang batu ni sulang ma, molo nunga sulang-sulang pahompu. Boi, ndang i do. Sasintongna aha na so boi di adat Batak on, asa ma na boi, boi. Langsung bara ditembak di, adong ni adopan sinon, ndang manuruk-nuruk, alai langsung sulang-sulang pahompu. Sai disi ma mardalan do sude on dijalo tingki na mangalap ari. Jadi do ari, mangalap ari artina, ba, on ma, sarupa do inong dohot na marhusip, molo songon na biasa, na normal. Molo nunga naeng asa sulang-sulang pahompu, inong ma mangalap ari tu bagas ni hula-hula i, laos disi ma mardalan sude. Inang basana on na dua. Alai i do kan sasintongna hahurangan do i kan. Mudah-mudahan ma ndang adong angka ulaon, angka andorang so i do kian, molo kian do kan. Repot. Ai on tu hita halak Batak on. Na manjalo adat do, na manggarar adat do. Berhak manjalo adat kan i do baen. Las ni roha, las ni roha kan. Kesulitan do ibana, ndang adong hulahulana. I do inang, mesti do konsekuensina ate, Amangkuda. Adong apa? Nah, ya, aku beri malu tuh parsuruan ni keluarga. Oh. Nah, naeng patupa adat sulang-sulang pahompu, suru muse manuruk-nuruk, inna mulak nasida. Sian jabu ni parboru i. Molo naeng langsung do ibana misalna, naeng pasahat sulang-sulang pahompu, mangalap ari ma goarna, langsung ma tingkina mangalap ari, ima di HKI, ima tarsongon somba ni batu ni sulang na naeng sipasahatonna tu hulahula i. Martua ni hulahula langsung disi ma. Di mana mangalap ari. Ate. Aha do siboanon di tingki na mangalap ari? Sarupa. Songon na parhusip, Amangkuda. Martudu-tudu sipanganon. Oh, tong do martudu-tudu sipanganon. Iya. Alai surung-surung ma. Alana holan hulahula i do disi. Oh. Songon i na mardongan tubu, paranak. Holan na mardongan tubu ma paranak, adong piga-piga keluarga. Iya. Ima tingki na mangalap ari, laho pasahathon sulang-sulang pahompu. Iya. Jadi siboanon tetap do na margoar songon na patua hata. Iya, iya, sarupa. Na marhusip do patua hata. Alana didokkon i, alana nunga naeng sulang-sulang pahompu. Kan i do, mangalap ari goarna. Kan i do? Ai, hupikir do holan na mangalap ari on, ima. Hupikir do holan pasahathon barita tu pihak parboru, ala naeng ro nasida pasahat sulang-sulang pahompu. Tarhira songon i do perasaanku nangkin, na didok ni abang on, boasa suruonna muse baenonna songon on, laho naeng ro nama nasida pasahat sulang-sulang pahompu. Seolah-olah hira na gabe dua hali ulaon, tadi do perasaanku. Tarsirang ni na didok ni abang on nangkin. Maksudna songon on, Amangkuda, andorang so mangalap ari kan suruon do jolo parsuruonta. Iya. Sadihari harajaon ni nasida, partingkian ni nasida, na naeng manjalo hita, di na laho hita mangalap ari tu nasida, kan i do nuaeng. Oh, oh. Tentu paboaonta ma. Jadi utusanta on kan talengkapi ma dohot bahan-bahanna, konsep. Nah, mungkin na konsep on dijahahon parsuruon ni, alai ro pihak parboru on, didokkon jolo manuruk-nuruk ma ase sulang-sulang pahompu, inna, ndang i do? I do nuaeng. Nah, padahal konsep sian on kan ndang songon i. Konsep ni paranak ndang songon i, ndang adong manuruk-nuruk. Iya. Alai pihak ni parboru mandokkon, jolo manuruk-nuruk ma hamu asa sulang-sulang pahompu, inna. Bah, inna rohangku, mardua hali ulaon. Berarti kena mangalap ari i ma langsung ma dison ditaringoti ni on. Digarap si on. Ima untuk na laho ulaon pasahat di tingki sulang-sulang pahompu. Iya. Isi ma disi taringoti. Iya. Nangkin na gabe, na didok ni abang on nangkin huantisipasi seolah-olah hira na gabe songon na ulaon manuruk-nuruk do perasaanku, na tong do lengkap mardua sipanganon. Kan i do nangkin. Nah, i do. Jadi dua hali ulaon, kan? Nah, dua hali ulaon. Boasa pola dua hali ulaon? Tong do na naeng sulang-sulang pahompu, kan? Bah, di tingki na mangalap ari ma, disi ma digarari ni on sude on, ni on, ni on, ni on, ni on. Angka disi ma dihatai angka somba ni uhumna sude. Batu ni sulang na laho sipasahaton tu hulahula i. Alai ro hulahula i kan manuruk-nuruk do. Jadi on ma kan aturanna nian, molo ro ianakhon na umlele paima-ima, boasa gabe parsuhiton? Kalau masih bisa diperbudak, kenapa ini parsuhit? Kan itu, Pak. Iya, karena hami pe songon i do na masa i, ya, pe songon i, langsung mangalua, bayar satu, langsung sulang-sulang pahompu. Iya. Alai tor ro do tor sulang-sulang pahompu kan ro do ma. Ro, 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 ro. Alai sisomba pe jalan keluar, ro ma, kan? Ro ma na paboahon. Iya, ro ma na paboahon parboruon dohot hasuhuton. Iya. Mandongani parboruon on paboahon. Iya. Huta ni hulahula i. Iya. Na laho ro hami misalna minggu depan, iya, na laho pasahat sulang-sulang pahompu. Iya. Iya, songon i. Iya kan? Oh. Ndang sikor ro muse manuruk-nuruk kan? Nah, iya, songon i. Ima artina, kalau masih bisa dipermudah, kenapa dipersulit, kan? Ai hasangapon ni hulahula i do nian i. Bahasa ni roha. Hah? Mau di roha kan? Ada kuota te namo ni roha, ada beda. Adong dope? Ada rohangku, adong dope? Adong. Oh, iya. Di, mauliate ma di amang tua. Nah, memang molo anu tu, molo di bapak au, di bapak au, memang. parboruon ni adat Batak, ndang manuruk-nuruk be. Alai manang ndang hurang be utang tu hulahulana, alai ma bebas. Tong nang manang nang ro tu bagas nasida. Aha do uhumna? Molo naeng taboto, molo so dipasahat dope pambaran na manggarar-garar dope nasida tu hulahulana. Ndang adong dope hak ni eran on do manang pahompu manang holan boru on do na binoto. Ro do. Ai molo eran on ro do pahompuna ro tu jabuna i. Antara aha do uhumna di adat Batak? Iya, mauliate. Sasintongna nian dison ndang pola adong uhum. Alana kan hukum aha do goarna, Amang Uda? Hukum homo aha do? Otonom. Nah, hukum otonom do i. Nah, hukum otonom. Jadi do, ndang hukum heteronom, ndang. Otonom do. Ndang adong satu, tergantung personalna, tergantung tu dirina. Jadi do, molo di adat Batak ndang boi minum kan itu. Iya. Tapi masa leluasa, ya kan? I do goarna kan. Nah, aha do hukumanna? Ba paling-paling hukum sosial ma sian angka jolma. Na so diboto i do adat, na so diajari na so tua adat do lae. Iya. Sarupa do na martua na marboru, na muse kan? Nah, jadi on do na tajaga. I do kan, hukuman masyarakat on do na tajaga. Sudah dijalo dope, iboto halak do, apalagi tetangga, apalagi dongan sahuta. I do sidok do, sidok do toru, bontar gotana. Songon na marhahamaranggi do na mardongan sahuta, na tabo marasing-asing margana. Sian dongan sahuta on do na mamboto i. Beh, abi masa, sonai ada be i jou, ni alang, ito patak hula-hula, na dia do nuaeng, na dia do, na i do. Kecuali misalna molo duka do, dia ka dia nuaeng on, ya kan adong do pengecualian. Jadi do, masa sih mate ma simatuana dan di kionna, alana so marnuruk-nuruk kan, itu kan faktor-faktor pengecualian. Nah, hata-hata i kan kondisi normal do na muda. Gitu kan. Jadi ada hukumna, ya hukumnya ya hukum sosial. Dan itu tarmora-mora, halak mandokkon, na so maradat do boi. Boto ma hita halak Batak. Na tumagon do idokkon ndang maragama daripada idokkon ndang maradat. Molo so idokkon ndang maragama, biasa do i. Alai molo idokkon na so maradat, naek do darah tinggi. I do kan, tarsongon i ma ra inna, ndang pola godang paganjangan on, alana nunga rangkaian-rangkaian na do on. On ma jolo khusus manuruk-nuruk khusus. Iya. Jadi do manuruk-nuruk. Dan diuduti langsung misalna manggarar adat. Nah, boi ma tu sesi na mangihut on tabahas molo na manggarar adat. Jadi on ma na manuruk-nuruk. Sai anggiat ma manambai angka pangantusionta dohot parbinotoanta. Beha do sasintongna na manuruk-nuruk. Beha do konsekuensina molo mangalua. Ribet. Godang tahapan-tahapan na laho siulahon asa boi sah secara adat, i ma goarna adat na gok. Alani di hita angka na tua-tua, unang alani sinamot na hurang gabe sundat angka ianakkonta marmangan. Adat do na gelleng na metmet, adat do na balga. Ndang boi balga, ya, na metmet. Asa nga mardalan so iampar lokat na i. Ndang boi di gedung, di jolo ni alaman, di jabu. Na jolo di jabu, di jolo ni alaman do marpesta. Ndang naeng na godang-godang. Hea do hami mangadopi sulang-sulang pahompu. Asa bola di teras do lapangan do. Iya, pas. Ndang pola dao sian on. Di daerah Binongan do, Bonangan do hami. Holan ndang adong salah-salah na mangadopi. Di ma 20 halak do. Nga isi paranak do parboru. Nah, sah mardalan, mardalan so iampar lokat. Dong do ikut. Ndang na maorai, ndang na maorai asa rame amat, tidak. Adat do na metmet, adat do na balga. Ba na songon i kemampuan niba, ba i ma haulaon. Nga mampu nian hita untuk mangulahon ulaon na metmet. Alani ingkon balga. Jadi do. Kan ujungna tertunda angka sangkap ni anakhon. I ma na boi dipasahat marhite-hite panorang di borngin on. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas ma. Horas.